Noj qab nyob zoo txog ib zej tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb lawj kob xwb. No, ntawm no kuv yog Tswm Meej Vaj, kuv yuav los muab peb nqe lus los tham rau peb Hmoob kom nej muab kev ua kev kawm kev xav mus rau tom ntej na. Hnub no yog lub 10 hli ntuj tim 7 2015, sij hawm yog 3 teev lawm. Kuv yuav los hais cov lus no rau peb Hmoob cov neeg tsis thoob tsib tag nrog thoob looj to tawv, cov tsis muaj siab muaj plawv, tsis muaj lub hlwb hau los ua neeg nyob hauv ntiaj teb no ne. Xws li yog nqe ib, txhua tus neeg tsis muaj lub hlwb hau lawv los hais tias kom Hmoob tsis txhob, txhua tus tsis txhob no los mus ua neeg phem, kom los ua pej xeem zoo, es no luag lub teb lub chaw thiaj yuav hlub yus, luag thiaj yuav cia yus ua neeg nyob hauv luag teb chaws. Es kom txhob phov phov ntau tsav ntau yam, es kom hais rau sawv daws kom ua neeg zoo. Yog li nej hais no mas kuv hais rau nej, kuv muab peb nqe rau nej xav na. Peb nqe, nqe ib, koj yog koj kuv wb los peb los ua tus pej xeem zoo no, ua li ib, koj kuv wb puas kam wb tus poj niam rau luag cov neeg tsis muaj tsim txom ntawd nrog pw mas, los nrog pw ua ib txag, los koom ua ib txag, koj puas kam tau? Yog koj kam tau ces koj wb kam tau rau luag ces qhov no wb los ua tau ib tug pej xeem zoo rau lub teb lub chaw tus neeg tsim txom peb ntawd lawm na, pab neeg pawg neeg tsim txom peb Hmoob ntawd. Nqe thib ob, ua li ne, koj lub nas nyiaj ne, koj puas qhib tau rau luag cov neeg los tsim txom yus ntawd siv na? Yog qhib tau rau luag siv ces koj wb yeej yog ib tug pej xeem zoo rau tib neeg ntiaj teb txhua lub teb chaws lawm na. Nqe thib peb, ua li koj wb puas qhib tau ib lub no cuab yim neej, cuab yeej tuam txeem kev txhua yam txhua tsav hauv koj lub neej muaj, tsis hais me tsiaj me txhuv me dab tsi, kev ntawm koj lub neej koj puas qhib tau rau luag coj los siv? Yog peb yam no koj wb qhib tau rau luag siv lawm ces peb yog ib tug pej xeem zoo nyob rau hauv luag lub teb chaws, luag hlub koj hlub peb los mas kwv tij. Tiam sis yog dhau peb qhov no peb kam rau luag lawm ces qhov no txhais tau tias koj kuv wb tuag tsis tau siav nyob hauv ntiaj teb no lawm na kwv tij. Mas xav kom sawv daws xav zoo zoo, tsis txhob lam mus hais lus ua dog dig hais tias yus yuav ua pej xeem zoo. Nej cov neeg txawj neeg ntse dov tawj laus yawj uas nej yuav hais tias kom ua pej xeem zoo rau lub teb chaws, nyob lub teb chaws twg ua pej xeem zoo rau luag ces luag hlub yus na yog. Teb chaws ywj pheej yeej kam los mas, yeej hlub nej los mas, tiam sis yeej nyob qab txoj cai lawm, tsis yog nyob qaum cai. Yus ua pej xeem zoo yus kam peb yam khoom no rau luag, yuav ua tau txhua yam li yus lub siab lawm, yeej nyob txuag qab tsuj hwm qab txoj cai, mas thiaj li yog ib tus neeg pej xeem zoo. Es yog tias yus ua tau li ntawd lawm ces yus yeej yam nkaus yog ib tug neeg tuag tsis tu siav lawm na. Ho yog nyob rau teb chaws koom sam, ces yus txoj sia tsis paub lub suav hnub suav hmo luag yuav coj mus txiav thaum twg li na. Mas kuv hais li ntawd rau nej. Los nqe thib ob no, kom Hmoob, hais rau Hmoob tsis muaj cai yuav muaj teb chaws rau qhov twg lawm. Nej cov neeg txawj neeg ntse, neeg cov tub dov tawj laus yawj, tub nom tub tswv, noob nom noob tswv na, nej los hais li ntawd na yog. Ua li kuv nug nej ne, Hmoob tsis muaj txoj cai muaj teb chaws no ua li txhua txhua lub teb chaws no lawv ev lawv av qhov twg los puab lawv lub teb chaws los? Los yog Tswv Ntuj Yawm Saub muab rau lawv nyob mas? Tej av thoob lub lawj koj xwb no yog niam txiv huab tais ntuj lub no hwj chim los ua liaj ia teb chaws rau sawv daws nyob. Luag yeej no tshwm zov rau txhua tus tib neeg nyob hauv ntiaj teb no nyob, tus kab tus ntxaum tus tsiaj tus txhu nyob tau na. Mas kom nej txhob lub hlwb txhob qauj qauj hlwb no lwj lwj li ntawd lawm, kom nej yuav tau neej pem tiag tiag, qhov no thiaj yog ib qho uas yog ib tug neeg zoo tiag tiag na. Yog tias nej hais tias Hmoob tsis muaj cai muaj teb chaws lawm, qhov no hais li nej hais tsis yog lawm na. Lub ntiaj teb no luag cov neeg loj luag muab faib lawm xwb. Hmoob yeej muaj cai muaj nyob rau sab Asia ib thaj chaw ntawd hos. Sab Asia ntawd yeej yog Hmoob teej Hmoob tug, tab sis nej cov neeg txawj neeg ntse neeg dov tawj los yog nej hais tias nej yog ib co neeg txawj neeg ntse nej tsis mus tshawb fawb xyuas ne, ces muaj tus mus tshawb fawb xyuas tau, ces nej ho yuav chim chim lub siab hais tias yog Hmoob teb chaws yog cov neeg npab neeg vwm lam mus dag noj dag haus dag teb dag chaw, qhov no nej lub hlwb tsis meej pem lawm, nej xyuas tsis yog txoj kev ua neej ua neeg lawm, nej tsis yog neeg txawj neeg ntse lawm, nej yog neeg txawj neeg ruam xwb nej thiaj tsis paub txog na. Nej thiaj muab tsis tau lub qua neej, lub neej los rau Hmoob ua, Hmoob thiaj ua neeg thawj thiab thoob ntuj na kwv tij Hmoob. Peb tsis yog dev lawm os, peb yog neeg tab sis peb ua neeg thawj thiab lawm, dev tsis thawj thiab li peb Hmoob na, peb Hmoob ua neeg thawj thiab thoob ntuj na. Los mus nqe thib peb, kom hais tias peb Hmoob ruam ruam qauj li, muaj teb chaws los kav tsis tau. Ua, koj thiab kuv wb txawj hais lus li no, yog txog qhov kawg tsis muaj Hmoob lawm koj wb yeej ua tau na. Ho peb Hmoob kawg txoj kev kawm xwb na, txhua tus neeg txoj kev ua kav teb kav chaw ces kawg kawm tawm los xwb, muaj chav qhia mus kawm txawj ces los ua niam txiv pej xeem tus nom zoo xwb. Yog yus tsis kawm ces yus siv yus a naj, yus kev ua li hais ncauj txhais lus nrawm los khoo niam txiv pej xeem ces qhov no tsis haum pej xeem. Es yuav tsum kawm tawm los mas ua nom kav niam txiv pej xeem peb thiaj li ua tau neeg zoo. Kawg kawm xwb na kwv tij, luag ntiaj teb luag yeej yog kev kawm luag thiaj ua tau nom tswv rau luag haiv neeg. Thiab ntxiv mus ntawd, nej hais tias yuav tsum yog luag tsis lam muab lub teb chaws yooj yooj yim rau nej peb Hmoob nyob, es no yuav tsum yog Paj Voog thiab Pooj Vaj thiab Riam Phom nrog luag tauj xub mas peb thiaj li no uas muaj teb chaws. Nej lub hlwb ua tau 40 xyoo no Paj Voog Pooj Vaj twb tsis muaj qhov twg qab ntxhiab qhov twg ne, nej twb yog tib cov neeg swb cai tab laj los mus tau 40 xyoo no, niam txiv pej xeem thiaj tsis muaj chaw nyob chaw roos thiaj raug tsim txom ib puas tawm txhiab tus Hmoob thiaj raug ploj raug tuag rau txhua lub roob txhua lub hav. Tsam no hais rau nej hais tias cov Hmoob teb chaws lawv tsis siv lub xeeb ceem ntawm nej hais tias yuav yog siv dag siv zog riam phom nqaij nto ntshav nrog thiaj muaj teb chaws. Lawv muaj txoj cai mus nrog koom haum ntiaj teb United Nations sib hais, muaj ntaub muaj ntawv tswj zias pem, es qhov no luag thiaj li muaj swb cai luag thiaj yuav hais tias luag mam los mus npaj ib qhov chaw rau Hmoob nyob. Mas qhov no tsis coj xeeb ceem ruam li yav dhau los es yuav siv dag siv zog. Peb Hmoob yuav cas muaj riam muaj phom qhov twg ua xeeb tau ib lub teb chaws twg, peb muaj txoj cai nrog luag ntiaj teb hais ces luag yuav tsum muab xwb. Mas kom peb Hmoob tsis txhob lub hlwb qauj qauj li ntawd lawm, yuav tau muaj yus txoj cai. Txoj cai yog txoj loj tshaj qhov uas rab riam rab phom. Rab riam rab phom no yus yeej tsim tsis tau, tiam sis txoj cai yus tsim tau mus nrog luag ntiaj teb hais kom tau txoj cai, luag koom haum ntiaj teb, luag cov haiv neeg loj luag mam li nrhiav ciam dej ciam av rau yus nyob, mas qhov no yog ib qho zoo na. Mas qhov no kuv los hais xaus li no, peb nqe lus no rau nej xav seb nej xav tias tsis yog li kuv hais, nej ho yuav muaj peev xwm ua tau li cas Hmoob thiaj muaj teb chaws. Ho tas li kuv pom mas peb nqe no yog peb Hmoob yeej siv tsis tau nqe ib, nqe ob los peb Hmoob yeej muaj peev xwm muaj teb chaws, nqe peb los peb Hmoob muaj txoj cai nrog luag hais kom muaj lub teb lub chaw nrog luag nyob tib si no na. Mas Hmoob teb chaws thiaj yuav pom zoo mus ua li ntawd kom muaj txoj cai no. Kuv los ntsib nej li no xwb, noj qab nyob zoo nej kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus nyob hauv thoob plaws.